Ukioq 2020 naaleqaaq, ukiumullu nutaamut, tassa 2021-mut, ikaarsaartussanngulerluta. Aallakaatitassiami uani ukiumut qaangiutilersumut kingumut qivialaassaagut, ukiup ingerlanerani pisut ilai takusaqarfigissagatsigit. Tamatuma saniatigut aamma aallakaatitsivitsinni pulaartoqartassaagut. Siullermilli Aantariarsi, illit 2020 qanoq eqqaamasaqarfigissamaarpiuk? Imatut eqqaamasaqarfigissavara nunarsuaq kiisalu nunarput nualluut coronavirus pissutaalluni matunneqallarmat. Taanna eqqaasitsissutigigamillusooq imatut, qanoq nunarsuarmioqatigiittut kiffaanngissuseqarsimatigigaluarnitsigut. Taamatut eqqaamasassavara. Kisianni uani tunngatissagaanni ukioq 2020 tassaavoq Kalaallit Nunaata Radioani, radiomi, TV-mi nutaarsiassaqartitsivimmilu saqqummiisutut sulinerappuujuassaannginnami. Piipi, illimmi 2020 qanoq eqqaamasaqarfigissaviuk? 2020 immikkuullarippoq sutigut tamatigut. Kisianni uannut, ila uakunngikkormiunut ima silaarutaasittarlunga nuannaartorisaqarama, taava Dronning Margrethe ukioq manna 80-iliigami, taava aperineqarama pilluaqqusisunut peqataarusunnerlunga soorunami akuersivunga. Taava soorunami aamma ima kusanarnerpaamik takutitserusullunga, piareersaqqissaarlunga, kalaallisoorlunga, imaat. Taava assimi takuakku Dronning Margrethe fjernsynertoq. Taava uagut fjernsynimiittugut. Taava nalunagu ilumut takusimagaatigut imaat misigisaq immikkuullareqqissaarpoq, erpuigornavianngilara aamma taanna. Aamma taamani kusanaqaasi pikkoreqalusilu. Qujanarujussuaq. 2020-mi pisut aallartippoq, nunatsinni pisimasut ilai ilaatigut kingumut qivialaassavagut, isiginnaarluarisi. Siullermik inuit Nuuk Centerimi naapitatta 2020 qanoq eqqaamasaqarfigineraat kingumut qiviartilaarlugit ilanngutassiaq takoqqaalaassavarput. Nuummi illoqarfiup qeqqani inissisimavoq pisiniarfissuaq Antuukasik Nuuk Center. Inuillu naapitagut ukioq 2020-mi nuannersunik aqqusaagaqaraluarlutik tupinnanngitsumik coronavirusip nalaannera puigorneqanngilaq. Corona. Sooruna? Inuunitsinni kalluangaatsiarami. Soorlu assersuutigalugu meeqqeriviit matunerat taakkua. Ima initulaarpoq. Jeg synes, det har været et meget anderledes år, og det tror jeg, vi alle sammen synes på grund af corona. Også selvom vi ikke er blevet ramt så meget heroppe, så har det givet en helt særlig stemning af, at vi ligesom måske har lukket os mere inde. Og det kan både være negativt, men også positivt forstået på den måde, at vi måske er kommet lidt nærmere på hinanden. Og vi ved heroppe, at naturen har mange kræfter, og nu har den vist, at naturen igen har mange kræfter i forhold til sådan en pandemi. Så det har været et meget specielt år, men det tror jeg faktisk også 21 bliver. Corona quianarnerpaavoq. Tassa killeqartitsilernermik inuiaqatigiinni ingerlariaatsinut. Immaqa tassa quianaannerpaaq corona. Suu, taanna killeqartitsinera assut malunnarpoq. Maqaasinarpoq nalinginnaasumik inuuneq. Malugisarsimanngisagut nalinginnaasumik inuunitsinni maqaasinartartut taakku. Ukioq 2020-mili nuannersoqarpoq aamma. Aatsaannguaq toqassaguma immaqa coronami qanoq taassuma ammaanneqaratta. Allatigummi inuuninni nuannersunik nalaataqarsimassaatit ukioq 2020? Ei, immaqa taalluinnassuunngikkukkit inuunerinnerulerneq. Aatu, ukioq 2020 suna nuannernerpaava? Sommerferie. Sooruna? Aneertarlutalu kammalaatigut ullut atanerugatta taamaannak avissaarnikuugatta. Antua? Taamatut. Aatu oqarneratut. Qujan. Paulus, ukioq manna ukioq 2020-mi suna nuannernerpaatut misigiviuk? Meerartaartussanngorluta paasigatsigu. Assut. Ullut tamaasa nuannaarnassiunnerfigalugu itertarluni immikkuullarissumik, atta tsunami. Assut. Ullut tamarmik nuanneq. Illimmi? Silagittarnera. Ajoraanni taava. Nuannernerpaavoq. Arlaannimmi ukioq manna imaluunniit ukioq 2020 misigisassinni uuminartoqarpa? Suu, ima Manchester United ippassaqanngutinngitsoorami Champions League. Ingerlaqqinngitsoorami, uuminaq, kamanneq, ajoq. Illimmi? Uagut ingerlalluaratta ajunngilaq. Kina allamiu aperigaa. Qujan. Katinnguaq, ukioq 2020-mi suna nuannernerpaava? Immaqa soqutigisama, qanoruna, soqutigisama nalaatigut tutseqallattaasartut, taavalu attavigineqallattaasalernera suliakka pillugit. Taanna suna pineqarpa soqutigisat? Taniisarama taavalu aamma eqqumiitsuliortarlunga arlaatigut sanasarlunga. Suu, amimut tanittarama. Suu. Ukioq 2020-mi suna misigisat nuannernerpaava? Amerlaqaat kisianni peqqissitaalluta ullumikkut suli 2020 naalernera nuannersutut misigivara. Arlaatigummi coronamik nalaatatsinni illit pissarsiaqarpit imaluunniit arlaatigut qanoq misigivit? Ja, tassa eqqiluisaarnerunissamik uisitsisuuvoq. Nunarsuarmioqataanitsinnut taanna soorlu eqqaasitsisuuvoq, peqqinnerulluta, eqqiluisaarnerulluta, sissuarnerulluta pissasugut eqqaasitsineruvoq taanna. Pulaartussarput siulleq aana isereerpoq. Ukioq naalersoq tamatsinnut imaannaanikuunngilaq, Naalakkersuisut siulittaasuannut Kim Kielsenimut aamma tamanna soorunami atuuppoq. Kimmi tamassa. Qujanaq. Kimmi, illit ukioq 2020 qanoq eqqaamasaqarfigissaviuk? Tassa ukioq aallartiinnajuttorlu januaarimi corona sammilerparput. Ullut tamaasa corona. Telefoni tigillugu corona. Allaffimmi iserluni corona. Inuit naapilliit corona. Tassa corona annertuupilussuarmik sunniuteqarpoq 2020-mut tamatsinnut. Aamma uannut inuttut. Corona eqqaassanngikkaanni. Arlaannik tassami. Coronaanngitsoq suna alla eqqaamassaviuk? Tassa suna tamaviisa nuannersuupput aamma taassuma avataatigut. Uanga Kujataaniillatsiarpunga, Paamiuniillatsiarpunga, siorngaa ullut marluinnaat taqqavanikkama uummaterneq ajortumnikuummat, taava ullut marluinnaat taqqavanikkama ukioq manna siusinerulaarpoq, ullut 14 taqqavaniippunga nuannisaqaanga. Kisianni ukioq una suliffiusimassaqaaq ilinnut, tassami ulapaarfiusimassaqaaq. Tassa taamaappoq, kisianni uannuunnaanngitsoq. Aamma coronalerisunut, aamma Inatsisartunut, tamanut, aamma immaqa uanga isumaga naapertorlugu sulisartukkormiut soorunami aamma tamarmik ulippupput. Aamma suliffeqarfiutillit. Kisianni allatut mianersorlutik aamma ingerlapput. Taanna killiliisupilussuuvoq immaqa tamatsinnut corona. Kimmi, uterfigissavatsigit. Covid-19, coronavirus, ukioq manna nappaatini tuniluuttuni initunerpaaq ukioq manna inuunitsinni sutigut kalluaasimanersoq maanna takusaqarfigissavarput. Timmisartukkut angallassinerit tallimanngorpamiit unnuaqeqqanut, tassa nunatsinniit nunatsinnut matissapput tamaasa. Tassa nunatta avataanit avataanut nunattalu iluani angallannerit matuneqassapput. Det andet tilfælde, som nu er dukket op. Nualluummik tunillatsissimasumik aappassaannik paasisaqarpugut. Tunillatsissimasup aappaa paasineqareersorlu Nuuk ualimut nalunaaqutaq sisamanut matuneqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata aalajangerpaa. Inuiattut tamatta maani massakkut akisussaavugut una qanittut siammapiloorsinnaanissaannut tunngatillugu pinaveersaartissagipput. Nuummi neriniartarfik unnuisarfiutigisoq Inuk Hostels Nuup matuneqarneranit eqqugaavoq. Takusinnaavara una imaqaavinngilaq. Qaammatinut tulliuttunut pilersaarutit taamaatiinnarneqarput. Suli coronartoqalinngitsoq ulikkaaqqagaluarpugut. Kingunerisaanillu 800.000-it missaanniittut annaasareerpaat. Soorunami isumaqartorujussuupput, tassa taakkua inuussutissarsiutigigatsigit. Nuummi neriniartarfiit apriilip arfineq-pingajuata tungaanut matuneqarallarnerisa kingunerisaanik Inuk Hostels allat assigalugit aamma eqqugaavoq. Nualluut coronavirus nunatsinni oqaluffinni tamani soorlu uani Qaqortumi Gertrud Roskip oqaluffiani sillimaniarfigineqarpoq. Sapaammi naalagiarnissaagaluit unitsinneqarput aamma pingasunngornikkut unnukkut naalagiartarneri unitsinneqarput. Illoqarfinni inuttunerusuni soorlu Nuummi apersortittussat 20-uppata affaat tallimalluunniit kinguleriiaallutik apersortissinnaasut biskop Sofia Petersen KNR-imut oqarpoq. Tassanilu aamma ilaquttat kisimik oqaluffimmeeqataasinnaassapput. Ullormi taamaattumik najuukkusuttaraluaqaagut kisianni immikkuullarissumik pisoqarpoq massakkut. Taamaattumik malittarisassat malissavagut. Coronavirusimut mianersortoqarnerata kinguneranik angajoqqaat ilaat ilinniartitsisunngikkaluarlutik angerlarsimaffimminni ilinniartitsisuugallarput. Sorlermi nuannerneruva, atuarfimmi imaluunniit angerlarsimalluni? Atuarfimmi. Sooruna? Anitsiartaq. Sapinngisamillu angerlarsimasariaqarallarneq ilaqutariit suli sungiunniarsaraat. Soorunami eqqumiippoq taama nalaataqarluni. Ingammik feriarfiunngitsoq, poorskeferi allallu feriarfiunngitsumi angerlarsimasut meeqqat. Sapinngisaminillu ilinniartitsiniartarpoq. Ullut tamaasa suliaqartittarpagut. Taava nalunaarutinut. Utoqqartagut coronavirusimik tunillatsissagaluarunik sanngiinnerummata sissuertariaqarigut sissuissagutsigilli punaarnaveersaasagigut oqartussaniit sapaatip akunnerini kingullerni eqqaasinneqartuarpugut. Karolina Mikaelsenillumi ilaqutaasa illersorusukkamikku pulaartanngikkallarpaat. Kipileqaanga mikisuaqqanut una uakas mikisuaq kipilerfigeqaara kisianni tikeriarsinnaanngikkallarpara, qujanavissumik telefonikkut isigalugit oqaloqatigisinnaagatsigu. Malissigit pisortat innersuussutaat nunarput pillugu. Asavassi qanortoq naalakkatta paarilisi sernigalisilu. Qujanaq. Maannali akiuussutissaqalilerneranik Danmarkimiit nalunaarfigitissimanerat maani Nunatta Nakorsaaneqarfiani nakorsaasumut neriuuteqalersitsisimavoq. Ukiup nutaaminngaanniit aamma akiuussutissamik kapoorinissaq aallartinnissaa taanna aamma Danmarkiminngaanniit nalunaarutigineqarnikuuvoq. Taanna assorujussuaq neriuutininnarsivoq. Asatit, asakulakkit, asanullu spritiatoruk. Uani erinarsuummi takullatsiakkatsinni coronavirusi pillugu meeqqanut naleqqussagaasoq Kommuneqarfik Sermersuumit suliaavoq. Meeqqanut coronavirusi pillugu paasissutissat qanorlu eqqiluisaartoqarsinnaaneranik ilitsersuut meeqqanit tigulluarneqarpoq. Arfinilinnit ukiullit Qillaq Steenholdt Petersen ikinngutaalu Erneeraq Larsen isiginnaakkaminik eqqarsariaallapput. Soqqusaanngitsusigooq erinarsuummi. Qitserarlusi? Nuannermut qitserarnata. Sooruna? Coronavirusi. Tunillaqannakamitsigut. Taavagu aamma susussuusi? Asakulasassaagut. Erinarsuut ateqarpoq Eqitaaqqikkutsooqqikkumaarpugut. Kimmi, illit inuttut Naalakkersuisut siulittaasuatuunngitsoq. Coronap nunatsinnut anngummat, illit inuttut qanoq misigivit? Soorunami sakkortuumik uatigivara. Tassami nunarsuarmi tassa nunat assigiinngitsut qiviaraanni inuup inuunerani akeqaqattaartoq tassa takusinnaallugu ernumavunga. Utoqqarnut sanngiitsertatsinnullu aamma ernumavunga tassani annertuupilussuarmik. Taavali susassaqatigiinneq taanna ungasillisutut ittussanngortoq oqimaatsupilussuuvoq, tassa ileqqoriakka ineqatikka eqitaarlugit sulaarlugillu meeraqarpat taama tassa kisianni sammillugit sulaarlugit. Ila taanna annertupilussuarmik tiguaa qamuuna annernaqaaq. Eqqarsaatit suut soorlu qaffakaappat? Tassa maani nunatsinni eqqugaassagaluarutta annertuumik piareersimanerluta nunatut inuiattut. Taavali uagut nammineq ilaqutariittut qanoq inississuugut nukangasunik tassa erngitaqarpugut aamma paneqarluta asmartimik. Tamakku assigiinngitsut soorunami eqqarsaatigalugit ernumavunga. Aatsaannguaq ilanngutassiami takusatsitut imaat attortissimasarputit ilaatigut soorlu tusagassiortunut katersuutitsinerni imaat qanoq. Paaserusunnarami ila taamatut pisoqarnerani taamatut katersuutitsisaqattaarnerni illit qanoq eqqarsartarnersutit, qanoq misigisarnersutit taakkunani? Tassa soorunami misigissutsit nammineerlutik qaffakaasarput. Qanorluunniit ilumoorsaarniartigigaluarumaluunniit misigissutsit qamanngaanneersut qimarratigineqarsinnaanngillat. Aamma isumaga naapertorlugu taamaattariaqanngilagut. Tassa uanga aamma nunap siuttuatut ernumavunga. Aamma nalunngilara qamani allat nunaqqatigut ernumasut taamanikkut. Ilami nalugatsigit nutaavoq nunatsinni taanna nuallugut, kisianni tassa takillugu nunarsuarmi qanoq ineriartupiloortiginersoq aamma aattuineq qanoq ingerlasoq aammalu inuup inuunerani qanoq arlalinnik tigusinikuusoq. Taamaammat soorunami aalajangigaangatta, aalajangigaangama eqqarsartarpunga, unnuakkut itertarpunga. Ilumut eqqortumik tassani aalajangiivunga imaluunniit arlaatigut allatut. Kisianni uanga isinnik massakkut taakkua aalajangiinigut nunarsuarmi immaqa iluatsitsinerpaasutut ingerlasimavugut. Taama oqarusuppunga. Soorlumi assersuukkutsigit uagutsitulli inuttussusaat amerlatigipput. Taakkua annertunerujussuarmik aattuisoqarnikuuvoq taakani. Shetlandimi aamma taamatorluinnaq periarfissat assigiinnik peqaraluarlutik. Kisianni uagut qujanartumik sukannersumik aalajangiisarsimanitsinnut. Kisianni aamma minnerunngitsumik innuttaasut pisortat innersuussutaat sapinngisartut tamaat malittarsimagaat taanna qujanartaqaaq. Eqqarsaatigilerigaanni soorlu ima Nunavummi tuniluuppoq qanoq eqqarsaateqarpit tassunga tunngatillugu soorlu uagutsitulli inooriaaseqartut akornanni tuniluutipilooriasaarami. Arlaannik tassani eqqarsaatersuuteqalerpit? Soorunami suna tamaasa eqqarsaatigisaqattaartarpakka malinnaasaqattaarlugit tamakkua pisineq assigiinngitsut. Taava taanna ernumassutiginerpaasara tassa pisoq ullumikkut oqarsinnaavoq ullumikkut ippassakkunni immaqa taama oqassuugut. Tassa maanngaanniit nunatsinninngaanneersoq Rigshospitalimi anngitsoq. Taava misissorneqartoq. Taanna tassa takutikkami siullermik tassa tunillatsissimasoq. Taava nalillugu suminngaanniit. Taava ernumalerluta uagut ingerlaannaq. Soorunami politiit annertuupilussuarmik tassani suliaqarput, pisortat annertuupilussuarmik ulappuserput. Taava saniatigut misissuinerit ingerlateqqissimavaat tappavani. Taava ullaaq paasivarput tassani tassa tunillatsissimanngitsoq qujanartumik. Kisianni tunillatsissimasuuguni taava atoqatai aamma sinerissami siammareersimagami illoqarfiit sisamat minnerpaamik eqqugareersimassagaluarpoq tassa. Tassa taama. Navianartigaa. Suu, tassa navianaqaaq taamaammat oqaqqissuunga qanorluunniit kapuuineq maani nunatsinni anngippalluunniit mianersortariaqarpugut. Kimmi uterfigeqqissavatsigit. Siumut aamma Demokraatit ukioq manna nutaamik siulittaasortaarput, atagu takusaqarfigilaariartigit. Naalakkersuisunut ilaasortanngorami ullut qulit ingerlanerinnaanni partiimit Demokraatini siulittaasunngorpoq. Soorunami pissangavunga. Pissanganarpoq taanna isertuutissanngilara. 28-nik ukiulik Demokraatini ukiuni kingullerni arfinilinni allattaasarlunilu siunnersortitut atorfeqareerpoq. Ullut qulit ingerlanerinnaanni marlunnik annertuunik akisussaaffeqaleraluarluni imminut ajukkutinngilaq. Siulittaasutut sassarpunga misigisimagama tunniussassanik ulikkaarlunga. Partiip iluani sulinikuuvunga ukiut arfinillit. Uummateqarfigalugu partiitsinni ideologerput inuit kiffaanngissusaat ukkataralugu sulisaratta. Partiimi siuttuunngorluni anguniagassani qanoq pingaarnersiorniarnerai aperigatsinni ima akivoq. Politikkerput pingaarnerpaajuaannassooq, tassa innuttaasunut sammisoq, kiffaanngissuseq pingaartitsisoq. Meeqqat atuarfianni ukkatarinnittoq, sukataaruteqartoq, akileraarutinik appaaniarluni, maannakkut siumut ingerlaniartoq. Erik Jensen. Siulittaasumut qinigassanngortittut pingasut, tassa Kim Kielsen, Vivian Motzfeldt aamma Erik Jensen, arlaannaalluunniit taasisinnaasut affaannik amerlanerusunilluunniit taaneqanngimmat taasititseqqittoqarpoq. Tassani Erik Jensen aamma Kim Kielsen taaguunneqarnerpaasut kingullerullutik. Erik Jensen Siumukkunni siulittaasunngorniunnermi Naalakkersuisut siulittaasuanut Kim Kielsenimut 32-riarluni Siumukkunnit taaneqartumut 39-nik taaneqarluni ajugaavoq. Tapersersuisukka, tunuliaquttakka, ikiuulluarsimasut qamanngavik, qujanarujorujussuaq uummammi pisumik qutsavissaqarfigeqaassi. Tassa ukiumi naalersumi aamma taanna pivoq, Siumut nutaamik siulittaasortaarpoq. Taamani siulittaasumut qinersinermi illit qanoq misigivit? Tassa qinersinerit nalinginnaasutut inernera uanga ataqqivara. Naatsumik taama oqassuunga. Imaat, TV-kkut uanga aamma soorunami malinnaagama. Unneqqarillunga ila oqassaguma, oqaravit oqiliallallutit. Sooruna oqiliallappit? Akisussaafferujussuuvoq partiit anginerpaaq siuttuuffigissallugu. Aamma partiip iluani malittarisassat assigiinngitsut maliniarsarigaanni, malitsinniarsarigaanni, ilaatigut ilaqartarpugut allatut ingerlarusuttunik. Nukinnik annertupilussuarmik atuiffigisarput tamakkua. Inuiaqatigiinni atugassarigaluagut. Taanna uggornartarpoq. Siumut nukerujussuarmik tunniussisinnaagamik aamma inuiaqatigiinnut ineriartortinnissamut tunngatillugu. Taanna aamma ukiut kingulliinerusuni kingumut qiviaratta 14-iminngaanniit pisimasut qiviassagutsigit siuttunngornermi nalaani. Tassanngaanniit annertupilussuarmik inerititaqarnikuuvugut siuttuutilluta. Partiit oqarsinnaavagut tamangajammik suleqatiginikuuvugut, suleqatigiissitsisut taakkuummata inillugit. Ima qinersinerup nalaani ima ilanngutassiami takusatsinni assit takusavut ukua imaat. Tassanerpiaq eqqarsaatisuut qaffakaatippigit? Uani tassa partiiminngaanniit siuttuugunnaarnissaq taanna paasereernikuugakku oktober 13-ianili. Qanoq paasiviuk? Taanna makkua qanormaanna siulittuisartut. Nikingassutaat kisitsisinngorlugu ataasiinnaavoq taassuma siulittuunerani. Kisitsisit taakkua taakkarterneqartinninngaanniit. Taanna nalunngereerpat? Tassa nalunngereerpara. Aamma taamatut qanoq oqassuunga, uagut Inatsisartut gruppiani taamatut ingerlasaqattaarnitsinni ukiut kingulliit marluk annertupilussuarmik nukinnik atuiffiuvoq. Uummalluppunga tassani, uummaterit suliaritippoq, nukissanik peqaraluarpunga, kisianni tassa uani Kim Kielsenip partiip Siumut siulittaasuatut tassa uppisinneqarpoq. Siunnerfik ataasiinnaanikuuvoq Kim Kielsen uppisinnissaa. Taannalu iluatsippoq tassiinnartaatigut. Kisianni uanga Siumummiuvunga. Qanorluunniit pisoqaraluarpat. Uanga Siumup politikkia malillugu ingerlasarpunga. Taava siulittaasuujunnaarnissannut piareersimasutut misigivutit? Tassa Siumup siulittaasuata tassani siulittaasuugunnaarnissannut tunngatillugu tassa piareersimavunga. Kisianni imaanngilaq uanga tassani Siumuminngaanniit tunuassallunga imaluunniit arlaatigut iliuuseqassallunga. Uanga Siumummiuvunga uummatinni. Aamma taamanikkussamut timera nillertippat iliverni. Naasut aamma taanna naajumaarpoq ilerrami qaavani. Tassa. Tassa Siumummi. Ja. Eqqaamavara uanga imaattoq siulittaasunngoravit. Ja. Katuami uanga taamani aamma imaattoq sulivunga. Ja. Taava aamma naggatserpiaani aamma ila malinnaanikuullunga. Tassa. Aap. Kisianni tassa qaqugumulluunniit tassa uanga partiera qimarratigisinnaanngilara. Politikkia aatsaat kuuppoq. Kingornussaraara. Taava tassa. Taannaanngaanniit taama oqarlunga. Aap. Apeqqut kingulleq. Massakkummi, massakkut susoqassava ilinnut, inuttut? Siulittaasuujunnaarnerpit kingorna, massakkut sussavit? Tassa nalunarnavianngilaq. Ila ukiaru ataatsimiittussaavoq februarimi. Pisissaq tassani takutikkumaarpaa qanoq ileerteqarniarnersoq. Aamma qanoq alloriarteqarniarnersoq. Tassa taakku ullut qaninnerit takutikkumaarpaat susoqassanersoq. Kisianni aamma eqqaamaneqassooq tassani pisut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit ineriartorneq sumut ingerlanersoq qiviartariaqarparput. Aamma suleqateqarpugut Siumut, Demokraatit, Nunatta Qeqertarsuatsiaat. Aap. Kim Kielsen, qujanarujussuaq periarfissaqarputit pulaarnissannut, ima ukiumut nutaamut ilatillu iserluarisi. Qujan ilissilu. Nipilersortunik maanna tusarnaalaassaagut. Ukioq manna nipilersortartut erinnanik nutaaliaasunik saqqummersitsinnikut tusarfigissagatsigit, Iivakkut atussagamikku anersaartorit. Oqitsoq ilunni oqimaalutaqarnani aanngorusukkami. Sapitsoq ilinni atoruk oqimaatsuni peersiniarninni. Inneqalipaatigisisartoq. Inneqalipaatigisisartoq. Anersaartorit eqqissillutik, eqqissillutik anersaartorit. Inuttut ajortoq qalipaateqalerluni sammerusukkami. Ilukkut aportoq suloqarluni allamut aallarusukkami. Inneqalipaatigisisartoq. Pinneqalipaatigisisartoq. Anersaartorit eqqissillutik, eqqissillutik anersaartorit. Anersaartornerup piliaa toqqaannaq malugaatimiga. Qimaalluni allamut tingivaat amisigissuseq taanna kaffimik sanaannga oqaluttuassaanga. Kiffaanngissuseq anersaaq isumalunera tamaat peerpaa. Oqimaaluta peerlugit inuvutit oqimaalutalerlutit nassaassanak qinerputit pilluanngiffimmi qilerputit ipilerputit anigulerpat tikilerputit. Eqqarsarnakartorit unigiit eqqissillutit. Anersaartorit eqqissillutit, eqqissillutit anersaartorit, anersaartorit eqqissillutit, eqqissillutit anersaartorit. Nipilersortunik tusarnaareeratta ukiup ingerlanerani pisunik takusaqaqqilaassaagut. Naalakkersuisooqatigiit nutaat Aqqusinissamut nivariaqqaarnerit, timmisartoqarfissamullu qaartitseqqaarnerit, tassa ukiup ingerlanerani aallartinneqartut ilamerni maanna takusaqarfigilaassagatsigit. Nunarput nutaanik naalakkersuisooqatigeeqalerpoq. Naalakkersuisummi siulittaasuat Kim Kielsen ikinnerussuteqartunik naalakkersuisuutitaqarunnaarpoq. Demokraatit naalakkersuisunut tapersersortaajunnaarlutik naalakkersuisooqatigiinnut ilanngummata. Taamaalilluta atsiorpugut. Qaammatigullu matuma siornatigut naalakkersuisooqatigiit pilersitsisimasuugutta eqitaarsimassagatalu aagut taanna oqaatigisinnaavoq kisianni ullumikkut nuallussuup nalaakkamitigut innersuussat tamakkua soorunami malittariaqarpugut maligassiuillutali. Killavaat Alannguani qaqutigoortunik aatsitassarsiortoqarnissaa ullumi qanilliallaqqippoq. Aatsitassarsioqatigiiffik Tanprise, Naalakkersuisut aamma Kommune Kujalleq ullumi atsioqatigiipput. Isumalluarpugut, isumalluaqaagut, periarfissatsialaavoq nunatsinnut, kisianni pingaarneq immaqa Kommune Kujallermut ukiorpassuarni ineriartornissaminut ujartuilluni ulapinnikoq. Alloriaqqittoqarpoq. Ilulissanimi mittarfissap sanaartorneqarnissaata ukioq manna aallartinnissaa malunnartinniarlugu qaartitsineq siulleq ullumi pivoq. Una erfalasoq Nuummi Issittumi Sakkutooqarfiup eqqaani ullumikkumiit takussaalissaaq. Amerikamiummi sinniisoqarfiat pisortatigoortumik ullumi ammarneqarpoq. Sinniisoqarfik ammarneqarmat erfalasoq amuneqarpoq. Tamatumalu kingorna qaaqqusanik ilassinnittoqarluni. USA Nuummi allaffimmik siorna maajimi ammaavoq. Amerikap sinniisoqarfiata pisortaa Sung Choi Nuummi Københavnimilu taamanerniilli sulisarpoq. Sinniisoqarfik pisortatigoortumik ammarneqartoq Nuummi Issittumi Sakkutooqarfiup illuaniippoq. Aqqusiniliornissamut nivariaqqaarneq maani Kangerlussuarmi Kelly Hvilemi persuarsiutigineqarpoq. Nuanneq kiisami nuannaaqaagut. Aqqummi una katillugu 202 kilometerinik isorartussuseqartoq Kangerlussuarmiit Sisimiut ungasinngisaata tungaanut Kangerluarsuk Tullermut illuliornermik sanaartornermillu ingerlataqartumit MT Højgaardimit sanaartorneqartussanngorpoq. Ukiorpassuit qilanaarineqarlunilu utaqqikatanneqarsimasoq tassa kiisami tassa ullumikkut takutipparput tassa aallartippugut. Taava allarluinnarmut saassaagut. Biskopitut soraarneq Sofia Petersen biskopitut ukioq manna ukiut 25-nngortorsiorpoq. Ukiut siuliinullu sanilliullugu ukioq manna naalagiartitsisarnerit corona pissutigalugu allaanerusimapput. Atagu ilanngutassiaq takulaariartigu. Sofiannguaq Petersen 1987-imili palasinngorpoq. Maajimi ukiuni 25-ni biskoppitut atorfeqarnini nalliussissavaa. Novembarimilu soraarninngortussaalluni. Poorskimilu naggataasumik naalagiartitsisussaanini aatsaat taamatut aaqqissuussisoqartussaanera siullerpaamik ilagiinnik naalagiartoqarani naalagiartitsissaaq. Assut attortinnarpoq eqqumeeqaaq nalunagu nalliuttorsuarni ilaat tassa inunnik ulikkaartartoq. Aammalu taava nalliuttorniinngikkaluartoq sapaataannarnik naalagiartitsisinnaanani oqaluffillu ilaat inoqanngitsoq allaasorujussuuvoq. Biskoppi soraarneq Sofia Petersen oqarasuaatikkut attaveqarfigaarput. Sofiannguaq, ukioq manna coronap nalaani biskoppiulluni qanoq issimava? Eqqumeeqaaq tassa nalinginnaasumik naalagiartoqarsinnaanani ilaa soorlu amerlasuut eqqarsaatit. eqqarsaatigalugu aamma soorunami minnerunngitsumik poorskisiornerput aallaalluinnarnikuuvoq. Massakkullu aamma nalliuttorsiorninnerani aamma amerlaqaavit eqqarsaateqartut oqaluffiit ulikkaartussaagaluit massakkut aamma tassa taamaassinnaagunanngillat. Ukiut 25 biskopioreerlutit maanna soraarninngorputit. Tamanna ilinnut qanoq ippa? Nuannerpoq. Massakkut immaqa feeriartuusiinnaavippunga imaat. Soorunami sapaassualermat, sapaassuit siulliit orninnerani soorlu aallaamasutut ippunga oqaluussiortussaannginnama aamma massakkut decembarip aallartereersoq arlaleriarlunga eqqarsaatigivara, nå, juullimi oqaluutsissanik qanortoruna pulariarlanga. Taavalu imminut eqqaasittarlunga oqaluussussaanngilatit puigulaarallaakka. Taanna ila ukiorpassuit suliarinikuullugu ileqqorisat tassuunartaatigut aamma immaqa soraarunniartussaavakka. Biskoppitut sulinerni suut nuannersut immikkut eqqaamasaqarfigissavigit? Tassa naalagiartitsinerit assigiinngitsuni, angalasarnerit, ilagiinni naapitsinerit sinerissami aamma. Taakku nuannersorpassuupput. Naalagiartitsinerit, inuit ataasiakkaat naapinnerit, angalanerit, nunatta alianaassusersua, tamakku tassa imaattut assorujussuaq qiimmassaataanikuupput, nakussatsissutaallutillu. Sofiannguamut qujavugut, maanngaanniit ukiumut nutaamut iserluarnissaanik kissaapparput. Biskoppisoraarnermiit nutaamut saassaagut, maani aallakaatitsivitsinni pulaartoraarput biskoppi Paneeraq Siegstad Munk. Siullermilli ulloq sulilerfia tassa decembarip aallaqqaataaniit ilanngutassiaq Qanoruumi aallakaatissimasarput takoqqaalaassavarput. Maannga biskoppeqarfimmut suliartorngaarpoq. Aatsaallu ullumi decembarip aallaqqaataat aallarnerfigalugu suliartorami palasitut annoraarsuani aatsaat puiarpaa. Sulilu biskoppitut annoraarsuartaaraniluunniit. Paneeqqap ukiuni 25 biskoppiusimasoq Sofia Petersen kingoraarlugu nunatsinni ilagiit lutherikkuusut qullersaaffigilerpai. Taamaalilluni nunatta biskoppeqarfik 1993-imi tamakkiisumik akisussaaffigilermaguli pingajussaanik biskoppertaarpugut. Pisarnertullu persuarsiortumik biskoppinngornerani ivertitsisoqanngikkaluartoq biskoppinngortoq qamuuna persuarsiorlunilu nuannaaqisoq ullumi naapipparput. Persuarsiorpunga kisianni aamma nuannaarpunga, suliassaq imaannaanngitsoq aallartissinnaagatsigu. Paneeraq, ilinnut ukioq 2020 qanoq issimava? Immikkuullarittorujussuuvoq. Corona taanngitsoorsinnaanngilara. Kisianni aamma ukiup aallartinneraninngaanniit biskoppimmut qinersinissaq nalunaarutigineqarnikuummat, piffissarujussuaq atorpara tassunga. Biskoppinngortussanngorlutit paasigakku qanoq misigivit? Ataataga sianerfigigakku assut tussunngullungalu eqqaamasaqarnarpoq. Ajukkutiummerlunga kisianni aamma tuppallerlunga assut taama amerlatigisunik toqqarneqarsimagama. Biskoppitut atuuffeqalerninni inuunerit sutigut allanngorpa? Siullermik Qaqortuminngaanniit maanga Nuummut nuuppugut. Nuuppunga. Taanna allanngorneq annertulaarpoq. Inuit taama amerlatiginnginnamik Qaqortumi. Nuummi inuit amerlasuut akornanniilerluni imaattulu. Aallaamanarilaarpara. Paneeraq, uterfigeqqissavatsigit. Ukioq manna eqqartorneqangaatsiartut ilagivaat Hans Egedemut eqqaassutissaq Nuutoqqami iniminiiginnassanersoq immaqaluunniit allamut nuunneqassanersoq. Tamanna pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu. Hans Egedep eqqaassutissaa Nuutoqqami qaqqap qaavani inissisimasoq oqallitsitseqaaq. Inuiattut ullorsiornitsinnimi serlersaarneqarnerata kingorna eqqaassutissap oqaluttuassartaa eqqartorneqaqaaq. Isumassiinngitsorpassuit takkupput Facebookikkut, taava nammineq malinnaagama. Taava ikattut isumaqarlutik tassami akuerisinnaagaat pilerneqartoq. Eqqaassutissallu katersugaasivimmiinnissaat tulluarnerunerarlugu nittartakkatigut atsiornernik katersisoq taama isummersorpoq. Peerneqarnissaanillu isumaqartoq palasip ajoqersuisullu danskinit norskinillu kingoqqisup ullorsiutaasa atuareernerisa kingorna paasisani puigunngisaannarpai. Peerneqarnissaanullu tunngavilersuutigai. Kalaallit upperisartik kalaaliussutseq niperarusunngikkunikku kinguneqapilussinnaasoq. Soorlu toqutsilluni imaluunniit peraattartilluni, kanngusaartillutillu. Peqatigiiffimmilu Nuummi eqqaamasaniit akerlerilluinnagaanik isumaqarlutik aamma atsiortitsinernik katersipput. Eqqaassutissarmi iluatigaat. Ajoqutaanngilaq. Uagutsinnut tanngassimaarutaavoq. Uagut siulitsinnut eqqaassutissarput. Siulittaanut uagut nappagaat. Ilaquttatta. Uagut ilaquttatta nappagaat. Ilaqutartik pillugu. Hans Egedep eqqaassutissaa una. Inissisimaffianiiginnassasoq innuttaasut amerlanerussuteqartut isummerput. Kommuneqarfik Sermersuummi innuttaasunut taasititsinerata unnuap qeqqanut naammassisup inernerata tamanna takutippaa. Borgmesteri Charlotte Ludvigsen eqqaassutissaq pillugu siornatigut isummersorusunnikuunani taasititsinerup naammassineranut atatillugu tassaniiginnarnissaa ajorinagu isummerpoq. Oqallinneq ingerlaniarli ajunngilaq, kisianni Hans Egede uanga nammineerlunga qiviaraangakku, nunasiaataasimanermut uannut attuumassuteqarneq ajormat. Taamaattumik uanga ajorinngilara tappikaniiginnarnissaa. Hans Egedemullu eqqaassutissap amerlanerussuteqartut inissisimaffianiiginnarnissaanik kissaateqarnerat Nuummi naapitatta isumaqatigaat. Torrak. Soorunami ajugaavugut. Ajoqusersuinngilaq. Taanna upperisaq eqqarsimanngitsuuppagu upperisaq allarparujorujussuit takkussimassagaluarpoq. Taasinermi qinerpara peerneqassanngitsoq. Soorlu silattorumallu tassaniittoq, taava sungiusimaannarpara tassaniittoq. Paneeraq, Hans Egedemut eqqaassutissaq pillugu oqallinneq illit qanoq isumaqarfigiviuk? Pisariaqalersimavoq ukiut 300-unngilerneranni, inuit namminneq aamma ullumikkut isummersorfigissallugu. Taamaattumik inuusuttut pikkorigivakka nipangiinnarnatik isummamminnik saqqummiimmata. Kisianni aamma neriuppunga oqaluttuarisaanermut pisimasunik, taavalu pissutsit taamanikkut qanoq issimanera ullumikkullu allaanerusumik ingerlanerput ataqatigiissoq, neriuppunga ilikkaffigilaarsimassagipput. Eqqaassutissaq imaattoq inissisimaffia illit isummersorfiginikuuiuk, inissaminiippa? Ataqqivakka taamanikkut inuit namminneq katersiniarlutik, qaqqaaraq taanna eqqaassutissamik nappaavigisimammassuk. Taamaattumik oqaluttuarisaanermi allamik pisoqaraangat piiaanerit uanga isumaqatiginngilakka. Pingaaruteqarpoq aamma utoqqartatta imaluunniit qangaanerusoq pisimasut piianngikkaluarlugit allatut isummersinnaanermut inissaqartitsisinnaaneq. Paneeraq pulaarnissannut piffissaqaaruk, qujanarujussuaq, ukiumullu nutaamut iserluarina. Qujanaq ilissilu. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Undskyld. Naalagaaffimmiit utoqqatserneq ukiorpassuarni utaqqineqarsimasoq maanna sammissavarput. Ministeriuneq Mette Frederiksen meeqqanut Nunatsinniit 1951-imi Danmarkimukartinneqarlutik misiliutaasimasunut allakkatigut decembarimi utoqqatserpoq. Man tog dem væk fra Grønland, man fratog dem deres rødder, deres historie, deres familie, deres sprog. Kalaallit Nunaanniit aallarunneqarput, qallunaanngortinnissaallu anguniarlugu pinngorfiannit, oqaluttuarisaanerannit, ilaqutaannit, oqaatsinillu ilitsoqqussaannit peersinneqarlutik. Tamanna ilarpassuinut kingunerlorujussuarsimammat utoqqatsernissaq inissaminissoraara. Taamanilu aallartitaasunit 22-usunit arfinillit kiserngorussimapput. Marlullu ullumi oqaloqatigaagut. Danskit ministeriunerata kalaallit meerartai 1951-imi Danmarkiliartinneqarsimasut allaffigalugit utoqqatserfigai. Suli qiasunngoruma paasilluulerlugu ilumoortoq kiisami utoqqatsertut. Det var længe ventet. Kiisami utaqqikatallarlutalu ukiorpassuimmi utaqqinikuuvugut. Utoqqatserneq Danmarkip naalagaaffiata kulturikkut 1951-imi misilittaanerani meeqqat kalaallit 22-t ilaquttaminnit avissaartitaallutik Danmarkiliartitaanerannut tunngasoq uani pineqarpoq. Helena Thiesen Kristine Heinesenilu danskit naalakkersuisuinit misiliummut ilaatitaapput. Meeqqammi taakku atuarfeqarnermut siuttunngortussaammata ukioq taanna meerannguullutik nunatsinniit umiarsuarmik Danmarkiliartitaapput. Husker ikke, jo, husker dagen fra, jeg blev sendt derud, men Aallarunneqarnerput ulloq taanna eqqaamavara. Aallaarsimaartussaasorigaluarpunga, angerlarsimaffinniilli ungasilliartuinnarlunga paasileriasaarpara. Og længere og længere væk hjemmefra. Taava ikigatta nuuani anniitalu qummut isivugut aajuku anaanakkugut qalanngutigut qulitsinni tamarmik ilumoorsaartut. Uanga aliasunnermi aalaterisinnaanngilangaluunniit eqqarsarlungalu sooruna aallartileraanga. Meeqqat misiliutaasussat maanga Fedgårdimut Faxeladepladsimiittumut inissinneqarput. Tassanilu danskit oqaasiinik ilinniartinneqarlutik. Kingorna Danmarkimiinnermi ilaqutarsiaqarallartinneqarput. Ukeereerlutillu amerlanerit Nuummut meeqqat angerlarsimaffiannut inissitaapput tassanilu peroriartorlutik. Misiliutaallutillu ilaquttaminnit avissaartitaallutik Danmarkiliartitaanertik nunatsinni atuarfeqarnermi qallunaanngorsaanermilu siuttuujartornissaraluaminnik siunertaqarsimasoq inersimallualereerlutik ilaasa aatsaat paasivaat. Ukiullu 69-it qaangiuttullu danskit naalagaaffiannit utoqqatserfigineqarneq sumut atorsinnaaneraat aperaagut. Det kan sætte et punktum for Oqaluttuarisaanermi pineqartumi ukiuni amerlaqisuni sakkortuumik aqqusaagaqarsimanitsinnut naggasiutaassaaq. Inuunera oqiliallaqaaq, oqiliallassaqaaq, nuannissaqaaq tassami. Utoqqatserfigineqaratta taanna utaqqigatsigu ilumoorluni takkummat tassa nuannaangaarama taava allatut siumut inuunera nuannernerulissaaq. Utoqqatserfigineqartunit 40-nngortorsiortumut saassaagut. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Ukiorpassuarni suleqataasimasut kingumut eqqaamasalikkersaartippagut. There are an estimated 160,000 Inuit. Nunat Issittormiut kulturikkut avatangiisitigut inooqatigiinnikkullu pisinnaatitaaffinnut qanimut suleqatigiinnerulernissaat siunertarineqarluni Alaska, Canada, Kalaallit Nunaat Chukotkalu ICC-mik pilersitsinissaq 1977-imi ataatsimiinnermi aalajangiunneqarpoq. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata Nuummi allaffeqarfia 1980-imi pilersinneqarluni. Soorunami siunertaavoq naggueqatigiit inuit ataatsimoornerusumik qaninnerusumillu suleqatigiinnissaat. Nunatsinni issittormioqatitsinnullu nerisaqariaaserput eqqarsaatigalugu ilaatigut Issittormiut immikkut arfanniarsinnaanermik pisinnaatitaaffeqarnissarput ICC-p angusaasa ilagaat. ICC Kalaallit Nunaanni siulittaasoq ukiuni 39-ni ICC-mi peqataasimavoq. Angusaminilu annerpaaq ima eqqaamasaqarfigaa. 80-ikkunni aallartitaq Naalagaaffiit Peqatigiit aqqutigalugit nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiinik ineriartortitsineq. Taanna 2007-imi Naalagaaffiit Peqatigiinni akuersissutigineqartoq. Ukiut 25-ngajanni suleqataaffiginikuusarput, aamma uagut toqqaannartumik suleqataaffiginikuusarput. Sara taanna angugatsigu tulluusimaarnaqaaq. Aappaattullu ICC Kalaallit Nunaanni aamma ukiuni 38-ni suleqataasimasoq ukiorpassuarnilu siulittaasuusimasup Aqqaluk Lyngep ima angusami ilaat eqqaamasalikkersaarutigaa. Avanersuarmiut pinngitsaasaallutik nuutsitaasimaneranut tunngatillugu ikiuussimavugut eqqartuussinerlu. Aammalu inuit pisinnaatitaaffiinik taamaalilluni ila ikiuineq taanna annertunerpaamik tassa inissisimaffipput. Inuttut pisinnaatitaaffitsinnik nunarsuup sinnerani sorsoqataanerput. Ukiorpassuilli angalasarnerup sulinerit kingunera annertusoq taassuma oqaatigaa. Nunatta ilisarineqarnera ICC-p sakkortunerpaamik imaattoq suliarisimavaa. Ukiuni 40-ni ullorsiorneq ippassaq sapaammi persuarsiutigineqarluni ingerlanneqarpoq. Ukiorpassuilli suliaqareersut suli anguniagaqarput. Naggueqatigiit inuit aningaasarsiornikkut suleqatigiinnerulernissaat taanna ineriartortissagipput taanna ingerlavoq. Ilinniartitaanikkut inuit ilinniartitaanerat pillugu suleqatigiinneq aamma annertusassagipput. Taakkuinnaanngillalli. Avatangiiserput, avatangiisit illersorneqarnissaat taavalu aamma uumassuseqartunik atuinitta inuuniuteqarnittalu illersornissaat. Nunaqqaterput utoqqarsuanngortoq maanna takusaqarfigissavarput, naalagaaffimmi angut niuertuusimasoq ukioqqortunerpaaq, tassa Anton Geisler, ukioq manna soraarninngorluni utoqqaat illuanut aprilimi nuuppoq. Anton Geislerip 101-iliillunilu ullormiit ullormut namminersortuujunnaartoq oqaluttuartilaariartigu. Sulerusussuseq meeraaninni pigisimavara. Anton Geisler februaarip 21-ani 101-inik ukioqalerpoq, pisiniarfiutinilu una 1970-ikkunnili ingerlataraa. 24. Ullormili 101-iliiffiani naatersuutiginngisaminik pisoqarpoq. Iluanngillunga iterama imannak eqqarsaaraluarpunga aqagu pitsaanerugummi suliartussallunga. Kisianni tassa nakorsiarama sulequnngilaanga unitsippaanga. Taamaalilluni angut utoqqarsuanngortoq 1960-ikkunnili namminersortuusoq ullormiit ullormut suliunnaarpoq. Taamanikkut eqqarsaatinngikkaluarpara 101-iliillunga ulloq suliffigissallunga kingulleq. Illunnguaq una Anton Geislerip ukiorpassuarni pisiniarfiutigisimasaa taamaalilluni matuvoq. Antuut kioskiutaaginnermini 1960-ikkunni aamma kaffibaariuteqarnikuuvoq. Ukiorpassuarnilu namminersortooreerluni maanna tassa utoqqaat illuanni angerlarsimaffeqalerpoq. Ukiullu 80-it sinnerlugit sulisimanini ima eqqaamasaqarfigaa. Inuusunninni ullut nuannersorpassuit pilluarlunga nuannaarlunga qiimallungalu sulisimanera ullumimut tikillugu puigorneq ajorpakka ullut nuannersorpassuit atorsimagakkit pilluartorsuullunga. Inuusuttunut saassaagut, nipilersortunik tusarnaaqqilaassaagut, Iivakkut atussavaat Sooruna. Qaqugu uinniappit? Qaqugu takuniappiuk? Tigusagaviunik. Sinninnaaverpit, qasullutit sinninnaaverpit, uninnarlutit. Qamani qatsorumaarpoq, uummatitsamarluni. Qamaneqarlualerluni. Qamani qatsorumaarpoq, uummatitsamarluni. Qamaneqarlualerluni. Qimappagit, alarpagit, kiinarpalik, arpagit, qimaallutit, nipaatsumik, pituttugaassunik kilaavutit, qimappagit nalunngilat sooruna. Assigiinnarpaa inuttut toqusooruma, nalunngilaa ilinnut tuangaasunanga, pituttugaat, qilersugaat, uumasugama, uaqasugama, nukappiaraq, qangutananga oqarpit. Uumatinnuka porisussanik allanik soqarpit? Ungasillutit soorlu soraarfik. Eqqaallutit kittorarlutit oqartit. Sammivissarivara uanga suna qimalerakkit takua ungasunga uanga suna pillugu maaniissagama kuerivara saninniissananga, saninniissananga, saninni. Qamani qatsorumaarpoq, uummatitsamarluni. Qamaneqarlualerluni. Qamani qatsorumaarpoq, uummatitsamarluni. Qamaneqarlualerluni. Tarnera nipaappoq. Qamani qatsorumaarpoq, uummatitsamarluni. Qamaneqarlualerluni. Qamani qatsorumaarpoq, uummatitsamarluni. Nipilersortunik tusarnaareeratta maanna timersornerup silarsuaanut saassaagut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni pisortaq Jonas Jensen, tamassa. Qujanaq. Jonas Jensen, ukioq manna coronap nalaani Timersoqatigiit Kattuffianni pisortaalluni qanoq ippa? Tassa immaqa nunarsuarmioqatigiit allassigalugit assigiinngitsutigut aamma corona peqqutaalluni kalluangaatsiarsimavoq, ingammik ukioq ila timersornerup silarsuaa nalunngilarput aamma timersorneq tassaasoq aamma inuiaqatigiinni ataatsimoortitsisoq taavalu aamma peqqinnerulernissamik aallaaveqartumik inuit amerlasuut timersortarput. Taanna arlalitsigut ilungersornarsimavoq kisianni aamma unammillernarsimavoq kisianni tamarmik ataatsimut isigalugu qujanartumik aamma sulilluarnitsigut tamakkua unammillernarsinnaasut aamma anigorluartarsimavugut. Ukiut siuliini ilaasortasi 9165-iusut tikeraartarpasi assigiinngitsunik aaqqissuussisoqartillugu unammersuarnerit imaluunniit allat. Ukioq manna taamaattoqannginnami maqaasiviuk? Tassa maqaasinartorujussuupput immaqa ukioq una 2020 eqikkalaassagaanni tassa pisorpassuit ajoraluartumik tassa taamaatiinnarneqarnikuupput. Ilaatigut Arctic Winter Games taanna ukiut marlukkaarlugit ingerlanneqartartoq aamma pinngitsoornikuuvoq, taava taassuma saniatigut nunatsinni aamma pissartanngorniunnerit ingerlanneqartartut aamma taakkua ingerlanneqarnikuunngillat, kattuffiit ataasiakkaannguit immikkut iliuuseqarlutik aamma ingerlatsigaluartut, kisianni ataatsimut tamaat isigalugu tassa unammersuarnerit, ataatsimoornerit taakkua pisimanngillat ajoraluartumik. Taamaattut aamma maqaasinaqaat aamma nalunngilara timersortartorpassuit taamatut pissartanngorniunnerni imaluunniit nunallu unammiartornissaminut annertuumik piareersarsimasut aamma piunngitsoorneranni aamma ugguarput kisianni allatulli aamma taamatut nappaassuup taamatut atugaqartitsinermi aamma akorasimaarput. Ukiup ingerlanerani timersornerup silarsuaa coronavirusip siaruatsaaliorlugu killilersuinernut timersortartut eqqugaangaatsiarput. Atagu timersornerup silarsuaani ukiup ingerlanerani pisut unitsiinnarneqartullu takusaqarfigilaartigit. Kalermittarluni Danmarkimi pissartanngorniunnermi Suulut Geisler Ilulissaneersoq Danmarkimi arfininngormat pissartanngorpoq. 33-nik ukiulik Suulut Geisler aajuna ajugaaniutivinnermi unammilersoq. Illersuiartortuni erniga illersuisuni peqarnerpaavoq taanna immikkut uannut nuannertorujuuvoq. Arfinilinnik ujaminnalluni angerlamut utertussanngorpoq. Nuummiu Inuuna Olsvig aajuna Norgemi Kvittorvatnimi januaarip 25-aniit februaarip aallaqqaataa ilanngullugu DM-ertoqarnerani unammisoq. Unammisaminit nukarlersaalluni peqataavoq. Ulloq siullermi naattumut klassiskimi 400 meterimik to-nngorpoq, taava aqaguani sprintimi 200 meteri aamma tre-nngorluni. Taava aqaguani duathlonimi 200 meteri marloriarlugu kaajallappaa, tassani tre-nngoqqilluni. Inuuna 400 meterinik unamminermi unammeqateqannginnami kuultinnappoq. Coronavirusip nunatsinnut apuunnera pissutigalugu Avannaata Qimussersua 2020 unitsinneqartoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit nalunaarutigineqarpoq. Malinnaareerluta nalersuerluta killerpianileernikuulluta ilisimallugu tassa kisianni aalajangerpugut erniinnartumik qimussit kattuffiata ingerlataa tamarmik. Keriata Qimussersua, Qaanaami Inussua Qimussersua, taava maani Kitaani Avannaata Qimussersua tamarmik taamaatinneqassasoq. Nunatsinni sisoraaserluni oqilaniunnermi pissartanngorniunnerit Aasianni ukioq manna ingerlanneqartussaagaluaq taamaatiinnarneqarpoq. Timersornerit allat aamma soorlu futsalimi GM-eqarnissaa marsimi, aprilimi maajimilu pisussat piffissami killiligaanngitsumik taamaatiinnarneqarput. Isertippaa! Lars Erik! Killilersuinerit nutaat saqqummiunneqarnerat tunngavigalugit ukioq manna Ilulissani unammersuarnissaq taamaatiinnarneqartoq Arsaattartut Kattuffiata KAK-p ippassaq nalunaarutigaa. Unitsiinnarpajunneqarnera uannut iluaappoq assut ingammik sungiusarnikuulluta. Arctic Winter Games nualluutip coronavirusip ernumassutiginera pissutigalugu taamaatiinnarneqartoq aaqqissuisut paasissutissiipput. Arctic Winter Games 50-issaat illoqarfimmi Whitehorse-imi nunap immikkoortuani Yukonimi marsip 15-iani aallartittussaagaluarpoq. Taekwondomi tullimik pissartanngorniunnerit corona peqqutaalluni internet aqqutigalugu ingerlanneqaleruttorput. Nunatsinneersut sungiusarfigisartakkaminni immiussipput. Dommerit isiginnaassapput marluutillugu sanileriisillugu unammisut isiginnaarlugit taava taamaalilluni ajugaasoqartarluni ingerlaqqittoqartarluni. Jonas Jensen, uani takuuk pissartanngorniunnissaagaluit unitsiinnarneqartut 2020-mi imaaginnavissimasut. Timersornerup silarsuaani tamanna qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa arlalitsigut sunniuteqarsinnaavoq, soorlu immaqa ilaatigut timersorusulernermik ukua ila timersortartut ukua ilaasortaasugut amerlasuut nunatsinni pissartanngorniunnernut immaqa nunanut allanut unammisartuunissamut taakkua annertuumik sungiusartarput. Aamma uani ukiup ingerlanerani oqariartuutigineqartarpoq aamma pissartanngorniunnerit unitsinneqarnerat kinguneraani taamatut sungiusaarusussuseq aamma appaallassimasoq. Taamaammat piffissaq sivisooq taamatut atuutsinneqassapput aamma imatut sungiusarnissamut kiumissuseq aamma ataasiakkaanut taanna apparsaatitut apparsaanermut kinguneqarsinnaavoq, kisianni soorunami kiumissaarusuppagut ilaasortagut tamarmik taamatut nalaataqaraluarluta sungiusarneq ataavartumik ingerlatissagaat. Naak unitsiinnarneqartut amerlagaluartut taamatut aqqusaageqarnitsinni timersuutini arlaannik siuariaateqartoqarpa? Imatut misissueqqissaarnikuunngilagut tassungarpiaq tunngatillugu. Kisianni aamma malugisinnaavagut innuttaasut allaanerusumik aamma timimik allaanerusumik timersuumik ingerlatsilersoorluta ilaatigut immaqa pinngortitaq silamilu arpanneq, pisuttuarneq, qaqqasiorneq, sisorarneq. Taakkua inuttut ataasiakkaatut ingerlassinnaasaat taakkua malunnartumik aamma siuariaateqartutut takusinnaavagut. Kisianni aamma illup iluani aamma ingerlatsinerit immaqa fitnessi ukua ammaqqinnerit kingorna aamma taakkua atugaalluarnerat aamma maluginiakkatta ilagivaat. Ukiut 2021-mut timersoqatigiit kattuffianninngaanniit qanoq neriuuteqarpisi? Tassa siumut imatut takorlooruminaapput massakkorpiaq corona qanoq ineriartussanersoq. Kisianni taassuma tungaatigut aamma assigiinngitsutigut sillimaniarpugut, piareersarluarpugut aamma immaqa nunatsinni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarsinnaanersunut massakkut naluarput, kisianni taamaakkaluartoq immikkut aningaasaliinikuuvugut 2021-mut sumiffinni assigiinngitsuni sumiffinni tamani timimik aalatitsinerulernissaq, timersornerulernissamut tunngasumik kaammattuutaasinnaasumik ingerlatsisinnaanissamullu periarfissiinermik taamatut iliuuseqarnikuuvugut ilaatigut 1,6 millionit immikkut aningaasaliissutigivagut. Taakkua sumiffinni assigiinngitsuni sammisaartitsinermut atortussanngorlugit. Pissanganarpoq ukiut nutaat qanoq pisoqarfigiumaarnersoq. Jonas Jensen, Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni pisortaq. Qujanarlu pulaartorisinnaagatsigit, ukiumut nutaamut iserluarina. Qujanarlu. Timersornerup silarsuaniiginnassaagut. Naalagaaffiup iluani dødløftimik kivitsinermik pissartaq pulaartorissagatsigu. Siullermilli ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Kim Ujarak Lorentzen nunatsinni sisamassaanik nukittunerpaanngorpoq. Nunatsinniinnarli nukittunerpaanngunngilaq, aamma 401 kilo kivikkamiuk naalagaaffeqatigiinni tamani nukittunerpaanngorpoq. Ataguli 401 kilo kivikkaa takulaariartigu. Kim Ujarak, Kaassassuk, 401 kilo. Iluatsikkuniuk nilliarulorulorulussaagut. 28-nik ukiulik Kim Ujarak Lorentzen 146 kilonik oqimaassuseqartoq nukittuneqqusaartarnerni unammissutit sakkortunersaanni natermiit kivitsinermi rekordiliisimasutut inissippoq. Tassami unammineq Greenland Strongest arfininngornermi pimmat 401 kilo natermiit kivippaa. Unammeriaatsit sisamat unammissutigineqarput unammissutinilu tamaginni angusat katinneqarmata oqimaanerni Kim Ujarak Lorentzen ajugaasuuvoq. Taassumalu 401 kilo kivissinnaallugu qularinngivissimallugu kivitseqqammerluni oqaluttuarpoq. Misigivunga ullumikkut iserammaanga tassa kivittussanngorlugu. Taamaattumik upperigalugu iluatsillugu aamma. Kim Ujarak Lorentzen, tassunga tungaanut sungiusarneq uagut nukkassartartuunngitsugut takorlooruminaatsissavarput, qanoq ingerlasarnersoq. Taama oqimaatigisoq kivissagaanni qanoq sungiusartariaqarpa? Una sungiusaasumik aaqqissortarpaat taakku qanoq ittussaanersut, kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq pisinnaasaq qaangertaqattaarnaveersaarlugu oqimaappallaanngitsunik tungaanut timi nukkassarlugu ingerlateqqaarlugu aatsaat tassa nallerpat taanna anguniagaq kiveriarlugu. Tassa imaappoq sungiusarninni 401 kilo kivinngilat. Kivinnikuunngivippara. Annertunerpaaq sungiusarninni kivitara programmimi allaqqagaluartoq 350, 370 kivippara. Upperinera aamma boosterniaannarlugu. Aha. Taama nerisaqarneq, qanoq nerisaqarpit? Taanna artornarnerpaatut uanga isigivara uani sungiusarninni ullup ingerlanerani perlernaveersaaginnaavillunga ullaarnganiit unnukkut tungaanut nerisaqattaarnerit ingerlasarami taava taanna tassami perlerpiarneq ajorluni aamma allatut sunniuteqarami psykimut. Taanna unamminarnerpaasutut isigisarpara. Soorlu nalinginnaasumik uagut inuit puallaraangatta ila soorlu suffami malugisarparput imaluunniit anertikkarnerulertarpugut arlaannik. Aamma illit taamatut misigivit? Uani uanga sukkavallaamik aamma taamatut oqimaalliartorninni taanna misigivara. Taava unamminissamut qaammatit marlupajaanngortut immaqaluunniit qaammat ataaseq affarlu. Taava taanna nerisakka appartigimillugit timera stabiliseererlugu. Taava tassanngaanniit aaqqippoq. Tassa maanna anguniagaqarputit 2021-mi januaarip 23-ani rekordit qaangerniassallugu, 401 kilomi qassimut ingerlaqqissavit? Tassa uani siunniukkallarpara 410 kilo. Taanna takoqqaarlugu qanoq innersoq imaassinnaavoq aamma ilaqqissinnaassagiga. Kisianni neriuuteqarpallaanngilakka tassunga. Naamik. Tassa una kulturisiorfimmi. Aap. Allanik sunngikkaluarluni unammisoqanngikkaluartoq. Tassa rekordit. Taanna, ja, rekordileriartitsinermi. Neriuppunga aamma allanik ukua inuusuttut, allat unammisartut rekordileriarnissaannik periarfissinneqarsinnaassasut assersuutigalugu immaqa squattimi imaluunniit allanik bænkimi. Taamaasilluni nuannernerusumik ingerlanneqarsinnaassalluni. Tassa imaappoq ukioq nutaassaq qilanaarluta iserfigiinnartussaavarput rekordit qaangerniartussaagit. Suu, tassa taanna ukiup aallartinnera nuannersumik aallartikkusukkatsigu taamatut pilersaarusiorpoq. Kim Ujarak Lorentzen, maanga pulaarsinnaavat, qujanarujussuaq, ukiumullu taama ilatillu iserluarisi. Qujanarujussuaq ilissilu. Nipilersortunut saassaagut, Ivakkut maanna atussavaat Vagaasa. Nammineq silarsuaqatinnut qimaasa. Pisuussutsit qimallugit marlukasiulluta Vagaasa. Sulutik kipillugit silarsuaq palamut alaannga. Saninni qimannanga sinnassalaannga. Qammaqqissinnaassumik, sammaqqissinnaalluunni, aanngaqqissinnaalluni, ammaqqissinnaalluni. Matuma toqqanikooq, quumateqassuttuaannarnikooq, qisersimaannarlali qaamarnikooq, nunarsuaq palaamut qimaannarnikooq. Sooruna qimakkimma, sululerlunga ilaatinnga. Sooruna qimakkimma, sululerlunga ilaatinnga. Qimaannarama namminernialulerpunga, aamma angajarnialulerpunga, imminut tammarnialulerpunga, imminut tammarnialulerpunga. Qammaqqissinnaassumik, ammaqqissinnaasumik, qammaqqissinnaassumik, ammaqqissinnaasumik. Nammineq silarsuaqatinnut qimaasa. Pisuussutsit qimallugit marlukasiulluta Vagaasa. Sulutik kipillugit silarsuaq palamut alaannga. Saninni qimannanga sinnassalaannga. Ivamut qujavugut 2020 pisut takoreeratsigit, 2021-mut inuit qanoq neriuuteqarnersut tusagaqarfigilaariartigit. Issilluni qilak qaammariartuaarpoq. Ukiullu 2020-p naanissaa qanilligaluttuinnarpoq. 2020 nunarsuarmioqatigiinnut allannguisimaqaaq. Aallartereerpiuk? Sianiinngik. Ukiorli nutaassaq 2021 innuttaasut sutigut neriuuteqarfigaat? Pisarnittut neriussaanga suli siumut ingerlassallunga. Tappiittut isigiarsuttuunnikuugama tappiittooriarlunga taava isigisaneqqilaarama qaammariaraangat pisinnaasakka siumut ingerlarujooramik. Namminersinnaanera suli pitsanngoriartorami. Ilaqutariiulluta ajornata Ukioq aallartikkumaartoq. Corona nungutitaasimassasoq. Taavalu peqqinneq 2021 aamma pigerusunnaraluaqaaq. Neriuppunga nappaassuaq nunarsuatsinniittoq akiorluarneqassasoq, taavalu aamma neriuutigaara qimavinneqassasoq. Taanna kissaatima annerpaartaraat. Tamatta arlaannik qilanaarisoqartarpugut aamma ukiumut nutaamut takkuttussamut. Ilaquttakka avataasiortuummata peqqillutik tikinnissaat. Misilitsinnissat qilanaariuaannarpakka. Atuartuutigut qanoq ingerlassanersut pissangagisarakkit. Qilanaarisoqarpunga. Nuannertaqaaq unnuap qeqqanut qummukortartulillaraangata misigissuserpassuit qamani ila pigisaratsigit ilimanaq tamatta inuit meeraagutta utoqqaagutta inersimasuugutta. Nualluussuaq qaangiunnissaa. Arlaannik pilersaaruteqartaratta aappaagumut sunimmita pilersaaruteqarpat? Feria taanna nalunarnermik taanna coronarusaarsuaq kisimi. Tasamunngartaraluarama ukiut marluk sunngitsoorpunga tassa corona ersinermi. Sumut? Danmark. Naluara suli. Pilersaaruteqarnikuugaluarpugut tappiittut isigiarsuttullu Nuummukarlutalu Islandimullu aamma taanna qatanngiinnarnikuuvoq. Neriuppunga allatut soorlu taamatukanneq pilersaaruteqaqqittoqassasoq. Avataasiortumik aappaqarluni pilersaarutit eqquttuaannanngimmata ilikkarnikuuara taamarsuaq pilersaarusiunnginnissara. Ukiumi nutaami arlaannik siunniussaqarluta anguniagaqarsinnaasarpugut soorlu arlaannik allannguilluta. Aalanerulernissara. Aalanerulerusuppunga. 20-mi angusassara anguara. Timersornerulerpunga. Taava taanna 21-mi ingerlatiinnarusuppara kisianni aasiit apeqqutaavoq seeqquleritinnissaa qaquguussanersoq. Allannguerusukkaluarpunga pisuttuartalernissara neriuutigigaluarpara eqiasunnerma massakkut. Piliinnavittarama. Allannguerusuppunga. Ukuninnganinngaa pisunnerisaraluarpunga. Oh! Oh! Ja, du vandt. Yes. Oh, God. God. Ilaqqinaarpara. Kam pilersaarutai. Ai, ja. Andreas, illit 2021-mut qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuuteqarpunga uanga angalaqqilernissatsinnut nunanut allanut angalasinnaanngornissatsinnut. Taamaalilluta aamma immaqa killilersugaavallaanngitsumik inooqqilernissarput angussagatsigu. Taavalu aamma minnerunngitsumik nunatsinni unammersuartarnerit timersornermi nalinginnaasumik ingerlaqqilernissaat assorsuaq neriuutigivara. Illimmi, Pipi? Uanga neriuppunga inuunerput nalinginnaanerulaaleqqissasoq. Immaqa suli ukioq qassit ila corona tusarsaassaaq. Kisianni neriuppunga nalinginnaanerulaalissasoq, eqitaarinerit, ataatsimoortarnerit, taavalu uanga tusarnaartitsinerit assut maqaasillugit. So. Skål. Skål. Qujanaq. Suu, unnuk nuannersumik qujanaq. Kalaallit Nunaata Radioata nutaarsiassaqartitsivianiit ajunnginnerpaamik kissaallusi ukiumut nutaamut iserluarisi. Skål. Skål.